Omogoko ase abanyakenyoro ba Omoyo eyio gotoka ime y'ewodi ya Ibeno ya Ribari Church ekaunti ya Kisii magega y'okoroserigwa ensoko y'amache eyio okonyora yabachandire ase egeka egetambe. Na koreng'ana nabwo nigo bamoiraneirie buya Omosamaria Benson Nyagaka Mariachana oyio koreng'ana nabwo batebirwe na nigo anyarire kobasira naende ekero barire eira mbache komosira ase ekeruo ki'obo MCA. Omogoko otari nekerengo oyio ariganigwa nebiririato anene korwa ase abamenyi b'ekenyoro ki'omoyo eyio gotoka eward ya Ibeno ime y'ebunge ya Nyaribari ase okoroserigwa orooche rw'amache gose egetacho kia Rianyandego orooche oru rwabachandire ase amatuko amange anene ase okonyora amache amarabu gose amache amaya y'ogotumeka. Bono abanto baminto, twayaeteire. Omogambi oito Mariachana gwakorire egasi engiya. Ritang'ani Nyasae agosesenie, naende akorwanerere ase kera ring'ana. Amarieta nkorokwa Rosi Osebe, omogaka Nyabuto, oyo bw'Ayunga ande orooche norwaito. Ase okobora kw'amaache amaya y'okonywa nigo ogosangana abang'ina b'ensemo eyio babeire bagwetera amakong'u. Ing'ana batebire ng'a nigo konya bamenyerete nonye nobwoba ane nase okonyora amarwaire goetera amache babeire bagotumeka ase amatuko amaega. Nigo arenge neturuba enyinge. Nyasae otomekire omosomba okorokwa Mariachana, otoroseirie amache konya tokobucha togakorera ngotoriere. Nyasae otorusirie obosooku. Omogambi Simba arati buna kwarangeria Mariachana Mariachana gochia aria okamotebia ng'a bono nere ogotenenera. Twagosabire bono omoe ebirogita. Twabogoirie emebere ebere korwa aaria epaara abamura bagikiani igo, abamura bagikiani igo bakogwa mpaka omobere oikaka. Ogokwana ekero ekio, Omosamaria oyo igo bweruete ase okoira egetambo kero gi'ogokonya abamenyi b'ekenyoro ekio. Nigo bono boigo akwanire gati y'ogosemeria babwate gochia ase eserekari y'ekaunti ya Kisii inse y'omogabana Paul Simba Arati ase ogoikerania amagenderero ane ne chinsemo echio. Amarieta nkorokwa Benson Nyagaka Mariachana, Inche noo nkoruga iga ase ewodi eye ya Ibeno, nanyora abanto baminto bagantebia mbabwate omochando bw'amache, konya bagotacha amache aya chingoro chiarenge aa gochia ime, bagotaoria amache korwa inse. Bagateba tokabwatana na abanyakenyoro, twamoire twabekire chichuma, twabekire egetacha ase bagotacha amache amaya ase bakonywa. Mobwate eprogram ya amache, ebitacho biratari eke gioka, ebitacho ebi bionsi pi ebisaregete. Igo moche motobwatesi sana. Egavana yaito Simba Arati, we wish you well naende ntomaete ng'a notagete gotokorera emeremo but oinyore eward eye ya Ibeno na intwe ntotagete tokorerwe emeremo. Potire egetaseni kia Getembe korwa ase ekenyoro ki'omoyo, eria nenkorokwa Dipon. Asanya.